Tipemphere. Mulungu wakumwamba, mulemekezeke nthawi ino ya mmawa, pamene ife ana anu mukutilowetsa mu umboni wa kufotokozera chidziwitso chimene ndili nacho chopita ku dziko lapansi kuchokera ku maenje aja a mdima, ku magulu amene sanakonde dzina lanu ngakhale kuyandikana ndi zifuniro zanu, amene adazikonzekeretsa okha kukakhala ku ng'anjo za moto zimene mukawayika kumapeto a nthawi ya pansi pano. Ine pokhala munthu amene ndidakhala nawo pamodzi anthu amenewa, mutandiyitana lero ndikuti ndifotokozere ndi kuwululako ziwiri kapena zitatu mwa zinthu zimene Ambuye inu Mulungu mungalole kuti anthu anu azimve. Thandizani lilime langa kuti lilankhule mokhala ndi malire mkati mwa vumbulutso, malire mkati mwa ufulu wakulankhula, kuti zokhazo zimene zingafunike mpingo wanu umve. Ndapemphera mu dzina la Yesu Khristu, amen. Mmawa uno, okondedwa, ndimafuna kuti ngati nkotheka Ambuye atithandize pamene tidzayamba kuwulula chinsinsi china cha mwambo umene inu ndi ine tikuyembekezera kuwumva, ena a ife kupanga nawo, umene umatchedwa kuti mwambo wa Easter. Zoona kunena kuti tili ndi Pasika imene munyengo ino timakumbukira kufa ndi kuuka kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Koma ndimafuna mmawa uno Mulungu atithandizire kudziwa zinsinsi zina mwa zinsinsi zoopsa kwambiri zimene anzathu achipembedzo cha Satana adatikonzekeretsa nazo, makamaka pamene Easter kapena mwambowu anawuyalira ndi zolinga zake. Easter m'Baibulo mulibemo, koma ndiyambe ndikuti kuchokera pano kupita kutsogoloku mpingo ukukonzekera kulowa mwambo wa Easter umene umatchedwanso Pasika, koma kwambiri kukuonekera kunena kuti mwambo umenewu sutchulidwa kwenikweni ngati Pasika mokokomeza, koma imene imatchulidwa kwambiri ndi Easter holiday, imene akuyikokomeza ndi kuyikuza kwambiri. Amene adayikuza ndi anzathu a Chikatolika amene adayitenga ndi kuyikhazikitsa kuchokera mu Gregorian calendar. Ndipo Easter imeneyi imakhala ni mulozo umene umatilozera ku chipembedzo cha Sunday, kapena kunena kuti chipembedzo cha Sunday, sun worship, chakukapembeza mulungu dzuwa. Komabe popeza chimachita ngati chikufananafanana m'mafotokozedwe kutikokerera ku Baibulo, ndimafuna ndinene kuti mu Baibulo mulibe mwambo wakuti Easter kapena chikonzero cha Easter monga mwa chikonzedwe cha anzathu azipembedzo za mafano amene adayika kuti Easter. Ndimafuna ndinene kuti choonadi chenicheni cha Easter ndi chakuti inu ndine tonse tikudziwa kunena kuti Easter popeza mulibe m'buku lopatulika, apapa zikuoneka kuti ndi phwando la ziwanda limene lidayamba kalekale Yesu asadabwere. Pamene ndimafuna kuti pamveke, ndi phwando la ziwanda limene lidayamba kalekale Yesu Khristu asanabwere. Linali kutchulidwa phwando limene la Easter mu dzina la mulungu Ishtar, amene m'Baibulo tikampeza, kapena kuti Ashtoreth, kumene kuli star, nyenyezi, kotero kuti Ndi chipembedzo chakalekale chimenechi. Angakhale ophunzira oyamba sadachitepo phwando limeneli, koma linayamba kudziwika nthawi imene Akatolika adakangana kwambiri ndi okhulupirira owona amene adalitsutsa phwando la Chikhristituli limene likutchedwa kuti Easter, phwando la ziwandali. Amene adalitsutsawa m'masiku amenewa, anthu okhulupirirawa, ankatchedwa kuti Makwatodezimani. Anyamatawa, Makwatodezimani, adayima kwambiri mnyengo imene anzathu Achikatolika pansi pa Constantine, amene anabwera kudzakhazikitsa ufulu wa chipembedzo ku dziko lapansi, owayitana anthu onse asonkhane pamodzi, apembedze Mulungu koma muzikhulupiriro zosiyana, naunjikana pamodzi milungu yosiyanasiyana, kuyimasula ku ukapolo kuti ikhoza kumapembedza milungu, ikhoza milungu ina idzipembedzeka, aliyense akhale ndi mwayi wopembedza mulungu wace, nasonkhanitsa onse. Kanthawi kamene Constantine pamodzi ndi anzake adali ndi mwayi otenga ubatizo owaza ndi kubatiza ndi asilikali omwe, ndikunena kuti, "Inu asilikali, tsopano inu ndinu Akhristu." Kungwachosa ku nkhondo ndi zipolopolo, asanaphunzire chilichonse, mfuti zili paphewa, mipaliro ili paphewa, ndikuwauza kuti, "Takubatizani, inuyo ndinu Akhristu." Kanyengo kameneka, polowesa chiphunzitso cholakwika pakati pa mpingo, pamene adayamba kupembedza ziwanda mu nyengo imene yotchedwa Easter, pansi pa mulungu Ishtar kapena kuti Astoreti, pakubwera kuzapembedza milungu imeneyi, kuyilowetsa mu Chikhirisitu. Mchikhristumo munali gulu lokhulupirira limene limalankhulidwa ndi Mzimu wa Mulungu. Ichichi chikutionetsa kuti nthawi zonse Mulungu amakhala ndi anthu ake amene amateteza choonadi cha Mulungu, ndipo amene amayima minyengo iliyonse imene chipembedzocho chagwa ndi kumateteza choonadi cha Mulungu nyengo zonse. Amenewa ndi amene timayerekezera monga Makwatodezimani, gulu la okhulupirira limene silidagonjere malamulo a Kaisara, silidagonjere mfundo za chipembedzo mosogozedwa ndi Konstantini zakulambira milungu ya chilendo kuyibweretsa ku kachisi wa Mulungu. Gulu ili lidakana. Ichichi chikutipasa kunena kuti nthawi zonse zimene mawu a Mulungu amakhala akuyenda ku dziko, Mulungu amakhala ndi kagulu kena kake pena pake kochepa kamene kamakasungabe malamulo a Mulungu. Pamene chipembedzo chikuphwanya malamulo a Mulungu, Mulungu amasunga kagulu kena kamene kamasungabe malamulo a Mulungu. Ngakhale pamene chipembedzo chimauka cha Israeli watsopano, pamene Yesu Khristu adalowa mchipinda chotetezera, okondedwa tamverani, chipembedzo pamene chimauka mu 1844, tionabe kuti pamene mpingo unauka kunalinso kagulu kamene kadasunga malamulo. Koma mu 1844 momwemo, kumapita ku mtundaku, kudapezeka kuti mukampingo komweka kosunga malamuloka, ena adaphwanya malamulo koma ena adasunga malamulo. Now mverani okondedwa, gulu losunga malamuloli limakhala lochepa kusiyana ndi gulu limene laphwanya malamulo. Na gulu limene lidasunga malamulo a Mulungu ndi kusunga zoona zoyikika monga mwa Ambuye mnyengo iyi ya chipembedzo cha Chikatolika, mu nyengo ya Constantini, ndi pamene tikupeza kuti mu gulu limeneli munali mbewu ya ana a Mulungu imene inkatchedwa kuti Makwatodezimani. Gulu limeneli lidatsutsa kwambiri za Easter, ndipo linanena kuti Easter si chimodzi mwa zinthu zimene zikuyenera kupezeka pamaso pa Mulungu, chifukwa ilili ndi phwando la ziwanda limene lidachokera kalekale mu ufumu wa Babele kumusi, mmene tinkaona chipembedzocho chikuchitika ndi Nimurodi, Tamuzi komanso Semiramisi. Ankatero Makwatodezimani, kuchitsutsa chipembedzo chotchedwa chipembedzo chitayima ndi gulu lambiri koma chitaphwanya malamulo. Okondedwa, ndikulimbikitseni mtima inu anzanga Akhristu ku dziko lapansi kuti tisamaopa. Mulungu amasunga mbewu yosunga malamulo ache. Ndipo tiyenera kudziwa kunena kuti nthawi zonse Mulungu amakhalatu ndi anthu ache. Tilipo ambiri amene tikupusisidwa poona kuti mwambo wa Easter udajoyinidwa ndi zipembedzo zambiri ku dziko lapansi, kotero kuti chifukwa choti gulu lambiri lidajoyina, timanena kuti chimenecho ndi Chikhirisitu, pamene kunena moona ndi chipembedzo cha ziwanda chimene chiyambe kuchitika m'miyezi imene tikuyiyandikirayi. Ngati mpingo, Mulungu akuchenjeza kuti tu izi si zimene tchalichi chikuyenera kuchita nawo. Ndikunena mpingo woona wa Ambuye, osunga malamulo ndi umboni wa Yesu, sikuyenera kugonjera kuchochitika chotchedwa Easter. Chenjezo ndi lakuti Easter ndi chipembedzo cha ziwanda kuchokera kalekale. Ndipo ichi chidziwike kuti mmene tikunena izi, tiphunzire kuti nkhondo idaliponso kuchokera ku anthu otchedwa Maquattodeciman, amene adasunga malamulo a Mulungu nasunga umboni wa Yesu, amene adadziwa kuti chipembedzo chikupita kwakugwa, angakhale kuti ndi gulu limene likuchitsatira. Analolera kukhala ochepa, nalolera otsutsidwa, nalolera kukhala opanda pake, chifukwa anasunga malamulo a Mulungu. Okondedwa, ndinene mawu awa: ndikutheka kuti pamakhala chikayiko, koma tisakayikayi. Pamene anthu ena akugwa, pamene anthu ena akuchoka pamaso pa Mulungu, Mulungu ali ndi anthu ache nthawi zonse. Mulungu amakhala ndi anthu ache. Timapusisika kuti ayiayi, azibusa zaka zino ndi ochimwa, akungokonda ndalama, kuli bwino tisiye kupemphera. Okondedwa, pamene tikuwaona azibusa ena akugwa, tidziwe kuti tili ndi azibusa amene ndi anthu a Mulungu, sadagwe, chifukwa Mulungu amakhala ndi anthu ache. Pamene tikuona kuti aneneri ambiri ndi achinyengo, adalandira kalaino mizimu yobwebweta ya mzimu wina wa chipembedzo china, mulungu wina, Yesu wina wa passion, wa diso limodzi, wa the all seeing eye, inde, pamene anthu ena akugwa choncho, khulupirirani kunena kuti Mulungu alinso ndi aneneri ake amene akusungabe malamulo a Mulungu, ali nawo, ngakhale sangadziwike ku dziko lapansi. Koma Mulungu ali ndi Maquattodeciman nyengo inoyo amene akusunga malamulo ndi umboni wa Yesu mu nyengo inoyo. Chikadakhala chabwino kuti inu ndine tikadakhala nawo mbali ya anthu ochepayi, imene ikuoneka ngati si gulu, singalengezedwe bwino, singakokomezedwe, ngakhale matchalichi oneka ngati singaoneke bwino m'maso, yopanda zipangizo zooneka, koma yasunga malamulo a Mulungu. Ndi bwino tikhale mbali ya Maquattodeciman amene angamawunikiridwe ndi kutsutsa, ngati mmene mu 320 AD, 332, 366, 379 adayima Maquattodeciman pa mpingo ndi kuyamba kuzuzula, kuchita expose mwambo wa Easter utalowa pa chipembedzo cha Mulungu, nkumanamiza anthu kuti tikukondwerera kuuka kwa Yesu komanso kufa kwa Yesu Khristu. Maquattodeciman adayang'ana ndi diso la uzimu, nasanthulasanthula zonena za chipembedzo chawo, nadziwa kuti nzabodza. Okondedwa, mzimu wa Mulungu akupemphedwa, kapena kuti tikumpempha mmawa uno, uchite anoint wanthu Maquattodeciman nyengo ino, pamene anthu ambiri akupita mu chikondwerero cha Easter, ngakhale si Easter yokha, koma pamene tikupita kumapeto a nthawi ya pansi pano, pamene Mulungu akuchita seal, pamene Mulungu akudinda zidindo, pamene Mulungu akukhazikitsa mpingo wake, pamene Mulungu akuyeretsa mpingo, pamene Akhristu akuchapa minjiro yawo, nyengo imeneyi Mulungu akudzozeni kuti mukhale mu gulu la anthu ochepa ngati Maquattodeciman amene adalolera kuvutika, amene adalolera kuphedwa, adatsutsa chinyumba chachikulu cha Sanhedrin, adapita kwa Kaisala Maquattodeciman atanyamula bana ndi kukanena kuti Mulungu saphatikana ndi milungu ya mafano yotchedwa Easter. Ashtoreti tuyu mukufuna mutipembeze za Semiramis, takana. Sitifuna kupembeza Tamuzi, takana. Sitifuna kupembeza Nimirodi, takana. Utatu wanu wakugwa sitikuufuna ngakhale pang'ono. Gulu limene lila Maquattodeciman mpingo, tamverani, lidalandira chizunzo, lidagwidwa, ngakhale kuphedwa. Amene mukusunga chilamulo cha Mulungu mwayikizidwa ku chizunzo, osati kumya ngati kunsi kwa ironi, koma kukalimbana ndi chisautso chachikulu chotere, pamene maiko ndi mabungwe ndi anthu, boma ndi zipembedzo zonse zatsata kulambira Satana. Ndithu mnyengo ino pali kagulu kamene Mulungu wakadzoza kuti kazuzula, kalengeza, kachenjeza, kalimbikitsa, kaweta, mpaka nakakwanisa kusunga malamulo a Mulungu. Kameneko kakakocheza ndi kamene Mulungu Ellen White akuti Seventh Day sizasanduka Babulo. Sakunena china mtindi cha wanthu, koma gulu limene likwanise kusunga malamulo a Mulungu, gulu limene likwanise kusunga umboni wa Yesu Khristu m'masiku ano. Gululo sikutinso lingokhala chetayi, ndi gulu limenenso sikuti lidzingolondola ndi kukhala nawo mchipwirikiti chakugwacho, koma lituluka poyera ndi kupita kukatsutsa chinyengo chimene chikubisika mkati mwa zifanifani za zinthu za mapemphero, mkati mwa zifanizo zakupemphera zoyerekezera ngati wanthu akupita kumwamba koma ali kugwa. Mkatikati mwa zinthu zimenezo, okondedwa, ndi mmene Ambuye oweruza olungama ati ayimitse makwatodezimani namazuzula. Pozuzula, makwatodezimaniwa sadakhale bwenzi la Kaisala, sanakhale bwenzi la chipembedzo cha chilamulo cha masiku amene, sanakhale bwenzi la sisitimu yonse ya Chikatolika mmanyengo iti imeneyi ya Chiroma. Mu nyengo imeneyi anakhala adani makwatodezimaniwa, nasamusidwa mnyumba zawo. Anakhala ngati anthu opanda mabanja, anakhala ngati anthu osausidwa, anthu osawerengeredwa pakati pa anthu, chifukwa adatsutsa. Okondedwa, ndani alimbe mtima lero ati ajoyinane mu gulu limene likasunge malamulo a Mulungu ndi kusunga umboni wa Yesu Khristu m'masiku anowo? Chifukwa umboni wa Yesu ndiye mzimu wa chinenero. Tamverani makosana, posunga ichi ndikuti tasunga umboni wa Yesu Khristu, tasunganso malamulo a Mulungu. Na gulu losunga malamulo a Mulunguli ndi limene mu nyengo ili linali kuyimira ngati makwatodezimani. Anyamata awa, munali ena ophunzira makwatodezimani, munali ena anthu ooneka ngati alibe sukulu, munali ena anthu amene anango adalisa Mulungu ndi wisdom yosachita kugula ndi maphunziro. Gulu limeneli lidasonkhana pamodzi. Munali amphawi komanso munali anthu ena osauka amene adavomereza kuti, aa, tikudziwa kuti kukamutsutsa Kaisala ndi imfa, kukamutsutsa Kaisala ndi udani, kumutsutsa Kaisala ndi kulakwa kwambiri, komanso kutsutsa Chikatolika, kutsutsa mpando wa upapa nyengo imeneyo kunalinso kulakwira mulandu kwambiri, kotero kuti ife tivomereze kukhala pa mulandu, koma bora tilongosole. Nawo awa adali woyambirira amene adatsutsa kwambiri komanso kuzipanga kuti zinthu zimenezi zikhale zosiyana. Okondedwa, ichichi chinali ngati chiyambi cha gulu lina mu nyengo ya pakatipo amene adayimirira ndi kuyamba kuonetsera mpingo wa dziko lapansi kuti sizoona, Easter ndi chipembedzo cha ziwanda. So okondedwa, ndimafuna nene kuti ku mfundo zanga zoyamba zimene ndikuzigawa mmawa uno kwa ife ngati mpingo wa Mulungu, tidziwe kunena kuti Easter ndi chipembedzo cha mafano, chilibe kulumikizika kulikonse pakati pa kuuka kwa Yesu Khristu ndi kufa kwa Yesu Khristu. Tamverani, ku Babulo mulunguyu otchedwa Easter, kapena nene kuti mawu oti Easter amalumikizana kwambiri ndi Easter, mulungu wamkazi wa dzuwa, Ishtar, mulungu wamkazi wa dzuwa. Tamverani, ku Baibulo mulunguyu amamutcha Ishtar, mkazi wa mulungu dzuwa Bala, malingana ndi kulemba kwa 1 Mafumu chapter chake cha namba 22. 1 Mafumu chapter chake cha namba 22. Tatiyeni okondedwa, tione nkhani imeneyi ngati zikhala zoti zilumikizane mkawerengedwe kathu. 1 Mafumu chapter chake cha 22, ikuoneka ngati ndi vesi yake ya namba 53 ngati ilipo. Tatiyeni tiwerengeni vesi limeneli la namba 53 limene likunena kuti, natumikira Bala. Naweramira, naputa mkwiyo wa Mulungu wa Israeli, monga umo anachitira atate wawo. Tamverani. Natumikira Bala, naweramira, naputa mkwiyo wa Mulungu. Wokondedwa, chinali chipembedzo chimene Bala ngati mulungu wa mamuna anali ndi mkazi ache, ndiye mkaziyo amamutcha kuti Ishtar. Now, anthu anali ndi chizolowezi chopembeza milungu ya chilendo. M'masiku awa zidali zosavuta kuzimva chifukwa ankasema ziboliboli zimene zinali kuyimira. Koma tsopano dziwani kunena kuti chiboliboli chilichonse chimene chinkasemedwa chinali ndi ochichita support, ochizungulira. Chimakhala ndi cabinet. Ndiye mu cabinet imeneyi amakhala ndi mabuku ndi mfundo zake ndi constitution zake zimene zidzitsatira polemekeza mulunguyi, zikamapita ngati malamulo ku anthu. Mwa njira ina, milunguyi inali ndi malamulo ake amene akayikidwa, anthu amayenera kulambira malamulowo. Ndikuti ngakhale kumene muliko kulibe chifanizochi, koma kunali lamulo la Bala. Mwachisanzo, munthu asapezeke ogulisa mbuzi osatenga chikalata kwa mulungu Bala. Now, malamulo awa anali kupezeka kuti munthu ukakhala ndi mbuzi umayenera kupita kaye kwa mulungu Bala. Ndoti umapita kwa mafumu, umapita kwa ma MP, umapita kwa anthu amene ni ma cabinet member achipembezocho, amene mulungu wawo, popeza kulibe chamoyo, amangoyimika chifanizo chimene satana, koma chili chosema. Satana amangowuzira mpweya ku malamulo adzikhala active, koma popembeza mmakapembeza chibolibolichi. Now, ziboliboli zimenezi ndi milungu imeneyi inali ndi milungu yake imene amayiyerekezera kuti ndiye mkazi ake, ndiye mkazi wa mulungu Balayu, amene tikudziwa kuti Balayu ndiye Luciferayo muchifanizo, amene anali ndi mkazi ake amene amatchedwa kuti Ishtar. Ndi Ishtar uyuyu ndi amene tsopano anali ndi ziwanda zozungulira zimene zimayendesa chipembedzo, chifukwa Ishtarayi chinali chimake chenicheni cha mulungu dzuwa. Nkhani imene ndiyovuta kwambiri, nkhani imene ndiyovuta kwambiri, ndikuti pamene timaona Bala, ndikuti timaona kuti kuseli kwa Ishtaraku kuli star imene ndi nyenyezi. Na nyenyezi izi zimene zikumuzungulira zikuyima ngati mulungu wamkazi. Ndiye Bala anali ndi sign ya dzuwa. Ndikuti tikuona kuti zifanizo zakuthambo zimene zija m'buku la Exodo anayamba kutifotokozera kuti usamapembeze zifanizo za mmwamba kapena za dziko lapansi, usazipembeze izo, malingana ndi malamulo pa 10 Commandment tayipeza mu Exodo chapter number 20, akutipasa kuti tisamapembeze zifanizo. Na uchipembezo ichi cha Easter holiday iyi ya Easter, muli chipembezo cha mulungu dzuwa, chifanifani cha dzuwa komanso nyenyezi zimene ndizolesedwa. Ichi, chokondedwa, chifikire ku muyezo okwera. Mukamawerenga Exodo, pakachisi wa Mulungu sakuvomera kuyikapo zifanizo, angakhale za angelo a Mulungu, chifukwa Baibulo likuti pasakhale chifanizo cha zinthu za mmwamba kapena za dziko lapansi. Nkhani yosausa, okondedwa. Kumpembeza Mulungu akunena kuti tisamamphatikize ndi zifanizo za mmwamba kapena za dziko lapansi. Mwa ichi ndikadakonda kuti pamene tikumpembeza Mulungu, akhristu, tingompembeza Mulungu yekha popanda zojambulajambula, chifukwa mwina tingaganize kuti kujambula angelo, koma Baibulo likuti musamampembeze Mulungu, musapembeze za mmwamba kapena za dziko lapansi. Musayiwale kuti angelo ndi timu ya Mulungu mmwamba, ndi zolengedwa za Mulungu mmwamba zimene zimatsika kudzatumikiranso Mulungu kuno. Inde, angakhale tayikizika kukulengeza uthenga wa angelo atatu. Nkhani yosausa, okondedwa, nkhani iyi ndiyo sausa kwambiri. Na Bible likungotipasa chithunzi chimenechi cha mwambo uwu wa Easter kuti tisamalemekeze zolengedwa. Na mkatikati mwa mwambo wa Easter muli chipembedzo cha zinthu zolengedwa, mulungu dzuwa komanso mwezi. Chifukwa cha ichi, Makwatodesman adaona kuti mwambo wa Easter ndi chipembedzo chenicheni chosonkhanira ziwanda. Tadikirani pamenepo. Munyengo imene ine ndinali ku chipembedzo cha Satana, nyengo ngati yomwe ino ya Easter, ziwanda zochokera kummawa, mosogozedwa ndi ziwanda zikuluzikulu zimene zimasunga zilumba ku dziko lapansi, mosogozedwa ndi ziwanda za ku Bermuda Island, zimene ndidakazipeza nyengo imene ndidakakhala pa Bermuda Island kwa miyezi yokwana pafupi 9. Tamverani, ziwanda zimenezo zimabwera kuzachita symbolize mu maonekedwe a dzuwa mu nyengo yomwe ino inoyo ya Easter, imene inu ndine tikunena kuti ndiye nyengo yakufa ndi kuuka kwa Ambuye wathu Yesu Khristu, imene atipasa dzina lakuti Easter. Nkhani yosausa, okondedwa, ziwanda izi zimazapanga celebrate, ma celebration awo amakhala miyezi iti? Imene iyi imene inu ndine tikangalowe nawo mchikondwerero chimenechi. Chimachitika ndi chani? Kafukufuku okwanira komanso kudziwa kokwanira kuli ndi anzathu achipembedzo cha Chikatolika ku Vatican za mwambo umenewu, kuti kodi behind the ceremony kuli chani, kuseri kwakeko. Iwowa amadziwa secret yeniyeni ya chimene chichi, kotero kuti nyenyezi komanso mwezi m'malumu ena anzipinda za ku Vatican zimaonekera zikulambiridwa masaini a mitundu yosiyanasiyana, ndipo dzuwa mwazifanizo za zimapepala zonyezimira koma zodindidwa dzuwa zayamba kuyendayenda mtawuni ya Vatican, zikuyendayenda mokolohama lerolo ndikunena pano. Chifukwa chani? Kanyengo komwe kano kano ndi kamenenso anzathuwa amakhala atalowa mu nyengo imene imatchedwa kuti Lent. Sungani khutu, chifukwa tikulowera kumeneko. Mwambo wa Easter ndi wachikunja. Mulungu wamkaziyu amene amatchedwa, amayimiridwa ndi Easter, adazizionesera ngati munthu ku dziko lapansi mu dzina la mulungu wamkazi otchedwa kuti Semiramisi, amayi wake komanso mkazi wake wa Nimirodi, malingana ndi Genesis chapter number 10 verse number 8 mpaka verse number 9. Iwowa anali oyamba kuyambitsa chipembedzo cha Bala, ndipo Semiramisi anayamba kudziwika ngati mfumu yayikazi yakumwamba, malingana ndi Yeremiya chapter number 17 kuyambira as chapter number 7 kuyambira verse yake ya number 9 mpaka na verse yake ya number 10. Okondedwa, tiye tipiteni, tiyambire ku Yeremiya chapter chake cha number 7, Yeremiya chapter number 7, tione chimene Makwatodesman anayenera kutsutsa komanso adatsutsa nkuatengera kuimfa, kukumangidwa komanso kuzunzidwa, chimenenso inu ndi ine amene Baibulo likunena kuti, "Koma anthu anga otchedwa dzina langa," kutanthauza kuti Mulungu wakhala akusunga kampingo, kagulu kosanana, kofananafanana ndi Makwatodesman ngati anthu ache amene akuyenera kuzitsutsa. Tizitsutse ziti? Tamverani, okondedwa, mwambo uwu kalero ukuonekera motere, mongodutsa pa vesi namba 17 ya Yeremiya chapter chake cha namba 5, ikuti chani? "Koma suona iwe chimene achichita ichichita midzi ya Yuda ndi m'misewu ya Yerusalemu?" Tamverani, Yeremiya ngati mneneri akumtukulitsa maso ngati masomphenya, akuti taona chimene chikuchitika m'midzi ya Yuda. Nkhani imeneyo, okondedwa, ni nkhani yosausa kwambiri. Uyambe waona chimene chikuchitika koma m'midzi ya Yuda. Kodi Yuda ni ndani? Mukapeza kuti Yuda ndi fuko, ndi mmodzi mwa ana 12 a Israeli, ana 12 a Yakobo, ndi fuko, ndi amodzi mwa mafuko 12 aku dziko lapansi. Tamverani, okondedwa, ndiye kuti tikunena kuti midzi ya Yuda, tikunena ku chipembedzo. Kuli kuzochitika kumene ali ndi Mulungu wawo. Now chasokonekera. Choyipa chija chidayamba kukapezeka m'midzi ya Yuda. Sichachilendo, okondedwa, kupeza kuti Easter lero ikuchitika pa mudzi wa Yuda. Mudzi wa Yuda ndani? Yuda ndi ndani? Inu ndine ndife Ayuda alero a nyengo ino, chifukwa cha mwazi wa Yesu Khristu umene unakhetsedwa. Tamverani kumene Baibulo likuti mpakana atadza Silo. Tamverani okondedwa, iye Yesu Khristu amafuula ngati mkango wa fuko la Yuda. Now ndi fuko la Yudalo la kumapeto limene lidalandira vumbulutso la Mwana wa Mulungu, limene lidalandira vumbulutso la mawu a Mulungu, limene lidalandira vumbulutso la choonadi, layamba kuonekera kuphatikana mkatikatimo m'midzi ya Yuda. Mwayamba kupezeka nkhani yosausa. Ndi akuntukula maso panoyu ndi Yeremiya, amene ndimaganiza kuti lero angakhale Yeremiya. Mpingo wa Mulungu, mungafunika Yeremiya pakati pa Israeli pamene tikufika kumapeto a nthawi, amene alumikizane ndi Mulungu lerolo, ana a Mulungu amene achita ubwenzi ndi Mulungu lero, mpingo wa Mulungu umene uchita ndi Mulungu ubwenzi lero, Yeremiya wa lero amene tidzikambirana ndi Mulungu, azitionetsa zimene zikuchitika m'midzi ya Yuda ndi m'misewu ya Yuda. Nkhani yosausa. Ambuye, ndikupempheni, ndikadakhala ine, ndikhale ine Yeremiya wa lero amene mungalankhule nane ndikumayenda nane, kukambitsana nkhani, kukhala pa tebulo ndi Ambuye, ndiye muzindionetsa zochitika m'midzi ya Yuda. Mulungutu mpaka na lero mmawa uno akusakasaka munthu, akusakasaka mbusa. Kodi mkulikulu? Kodi ndipati? Kodi ndipati? Kodi ndipera paliponsepo? Akusakasaka mbusa mnyengo ino amene angamudzodze ndi mzimu wa Yeremiya, adzikambirana naye ndi amtukule maso, azimuonetsa zimene zikuchitika m'midzi ya Yuda. Nkhani yosausa. Chinthu chimene, okondedwa, tidziwe pano nchakuti tchimo silikuyambira ku midzi ya chikunja ya Amori ndi Ahivi, ayi. Lero posachedwa, okondedwa, tiyambe kaye taona tchimo lochitika m'mudzi wa Yuda, choyipa chimene chikuchitika m'mudzi wa Yuda. Anthu tili ndi zizolowezi zoganiza kuti chifukwa timapita ku tchalichi, chifukwa timakasonkhana pa denomination ina yache, ndiye tayera. Ayi, pakadafunika kuti ku denomination imeneyo mmene inu ya abusa mudasankhidwa ndi kukhala mbusa wa chigawo, kukhala mbusa pa mpingo, kukhala woyang'anira dera, woyang'anira section, woyang'anira dera lalikulu, woyang'anira continent, mmene mwasankhidwa, mukanayenera kudzichepesera kwa Yehova namukhala Yeremiya kuti adzikuwululirani, kukuwuzani zoyipa zochitika, osati kubala zochitika, osati ku uhule zochitika, osati ku ufiti zochitika, osati ku chikunja, koma zoyipa zochitika m'mudzi wa Yuda. Ndi chimene Mulungu akumfuna lero. Ndani akhale ngati Yeremiya amene akhoza kuyimirira ni Yehova masiku akumapeto ano, nayamba kumamuonesa zowawa zochitika m'mudzi wa Yuda, amene azimuonesa koma zochitika zakomweko? Amayi ndi abambo, tamverani, munasankhidwa abusa kuti muzinena choyipa cha mudzi wa Yuda. Ngati Seventh Day Adventist idasankha iwe kudera lakolo, ndimakonda kunena za chipembedzo changa, adakusankha kuti uyende ndi Yehova ngati Yeremiya, azikuonesa zochitika za mudzi wa Yuda, osati kukavomereza choyipa cha mudzi wa Yuda, koma kukatsutsa choyipa cha mudzi wa Yuda. Mulungu akufuna mbusa lero ku union, akufuna mbusa lero ku ofesi amene akhoza kuyima ngati Yeremiya, nakweza maso, nayamba kuzuzula zoyipa za mudzi wa Yuda, osati kumwera nawo chikho, kumwera nawo chikho cha mwazi, kumwera nawo chikho cha makobiri, kumwera nawo chikho cha Chikatolika, ayi, koma kuti uzikakwanitsa kuyima ndi kuzuzula zochitika za mudzi wa Yuda. Ndani amene atende Yehova lero? Komatu ndikuchenjeze, m'bale wanga, mbusa, mtsogoleri, mtumiki, mulaliki, pa utumiki uliwonse, pa ministry iliyonse, ngati ukufuna kudzozedwa ndi mzimu wa Yeremiya kuti ayambe kukuonesa zoyipa za muzi wa Yuda, samala, chifukwa muzi wa Yuda sumafuna chilungamo. Taonera Makwato Desmani mmene adayamba kuzuzula pakati pa mpingo wa masiku amene woyambirira, nayamba kufotokoza kuti, abale, mawu a Mulungu sayenera kuyenda chonchi. Easter ndi chipembedzo cha mafano, chidayambira m'buku la Genesis. Anali Semiramisi, anali Tamuzi, anali Nimirodi. Ndi chipembedzo chachikunja, chikupembedza dzuwa komanso mwezi, chikupembedza dzuwa komanso nyenyezi, zolengedwa zimene mawu a Mulungu adaletsa. Potero Makwato Desmond anamangidwa, potero Makwato Desmond anazunzidwa, ndiye analolera kupirira chizunzo koma choonadi chionekere. Adalolera kukhala kumbali ya kagulu kochepa kamene kakusunga malamulo, kusiyana ndi kukhala ni mbali ya gulu lalikulu imene yaswa malamulo ndi kulephera kusunga umboni wa Yesu Khristu. Nkhani yosausa, makosana. Mundilole, okondedwa, timuyitane Mulungu wolenga kumwamba ndi dziko lapansi, amene akatithandizira moona mtima kutipasa mzimu uwu. Tachioneni chikuchitika pamenepa, verse number 17, verse number 17: "Kodi suona iwe chimene achichita m'midzi ya Yuda ndi m'misewu ya Yerusalemu?" Kufunsa, kodi sukuona? Ndinetu ndiye nkhani imene ndimafuna ndinene pa nyengo ino ya Easter, pa umboni wanga wa mmawa uno, kuti ichi ndi chikonzero cha Satana. Ngakhale mmene tinali ku satanic, timautsata bwino mwambo umenewu, kuti zipembedzo zolengedwa zimalemekezedwa, zimene Baibulo lidanena kuti musazilemekeze, zimalemekezedwa mu nyengo ya Easter. Nkhani yosausa, okondedwa, komanso ni nkhani yodetsa nkhawa kwambiri, nkhani yochititsa mantha kwambiri, nkhani imeneyi. Now, Bible pa verse number 17 muliyang'ane mosamalitsa kwambiri, chifukwa silikunena kanthu kena koma likufunsa. Ndiye likuti, "Kodi suona, Yeremiya, chimene chikuchitika m'midzi ya Yuda?" Nkhani yosausa. Chimene chakuphaphula kuti mpakana usaone, Israeliwe, chakuphaphula, chaphamaso kuti mpaka usaone ncha sonotu. Anzathu achipembedzo cha Satana, ziwanda zonse, achina naizivuma, ziwanda zimene zimafuna kukapha chikhulupiriro, achina naizivuma, ziwanda zimene zimakadetsa m'maso mwa atumiki, achina naizivuma, ziwanda zimene zimakawononga chikhulupiriro, zimene zimakapha, zimene timazipeza pa Exodo chapter number 2, zimene zidafunsafunso kumfunsayo Mose, "Adakuyika ndani kukhala oyang'anira wa m'bale wako? Kodi iwe ufuna utiphenso?" Mpaka kuchita mantha ziwanda zimene zidakamuukira kukamuvutitsa Mose mpaka kuthawira ku Midian. Achina naizivuma amenewa, achina naizivuma amene amakaopseza ana a Mulungu kuti asakanene cha choonadi, ndi amakapaka m'maso phula limene lero akuti, "Kodi sukuona?" Nthawi ino, okondedwa, ndimene tikadafunika titsegulekaye maso, wosati kungolimbana ndi anzathu omwe mowa. Ayi, tasiye kaye, tiyambe tayang'ana choyipa chochitika m'mudzi wa Yuda. Mwambo wa Easter ndi chimodzi mwa choyipa chochitika pakati pa Yuda. Ndakuti, "Kodi sukuona? Nanga wachiona chimene chikuchitika m'misewu ya Yerusalemu?" Chinkachitika ncha ankathyola mitengo yakanjeza, nayamba kumayenda ndikumanena kuti Kanjeza Day, kuyenda ndi mitengo yakanjeza. Osayiwala, mayinda, bambo, kuti chipembedzo ichi nchosausa kwambiri. Mukangotenga kokha masamba akanjeza amene amayenda m'misewu, mwapeza kuti sakuyambira pano. Musayiwale kuti imeneyi ndiye symbol ya logo ya United Nation, kuti uku kudayenda masamba, ukuso masamba adakuta kuno. Kodi ukuchiona choyipa chochitika m'midzi ya Yuda? Nkhani yosausa chikuchitika pa msewu, kodi tikuona, wokondedwa? M'misewu ya choonadi, m'misewu ya Mulungu, mmene Baibulo likuti, "Ine ndine njira ndi choonadi ndi moyo." Ndiye msewu wathu wa Yerusalemu, ndiye njira yathu yopitira kumwamba. Mu njira mopita kumwambamo, mukuona mmene anthu ayikiramo minga, mmene ayaliramo makhwata akanjeza, kutichotsa pa chikhulupiriro cha Yesu ndi kukatika pa chikhulupiriro cha UN, kuti iyalira makhwata akanjeza pa njira. Nkhani yosautsa, okondedwa. Yesu ndiye mfumu ya mafumu amene akuyembekezera inu ndine tilowe mu ufumu wa Mulungu, koma zipembedzo za Satana zatchera msampha pamodzi ndi ziwanda zace. Amayi ndi abambo, ndimafuna ine ndifotokoze pano. Nkhani iyi ndiyosautsa komanso ndiyolemetsa kumva. Ameneyu ndi Yeremiya, verse number 18: "Ana atola nkhuni ndi atate akoleza moto, akazi akanyanga ufa kuti aumbe mikate ya mfumu yayikazi yakumwamba, nathirire milungu ina nsembe yothira, kuti autse mkwiyo wanga." Now, verse number 18 akungotifotokozera dongosolo lotani, okondedwa? Lomwe lomwelo limene tikulifotokoza, limene Makwato Desmani adayamba kulitsutsa atayamba kuliona kuti layamba kuchitika pa mpingo wa Mulungu. Ni udindo wathu wa ife kutsutsa, kuyima, kuletsa, kuyeretsa chipembedzo tikaona kuti pakati pa chipembedzo pakubuka zinthu zina, tikaona kuti ana ayamba kutola nkhuni. Nkhani yosautsa, okondedwa. Tikayamba kuwaona vana atayamba kutola nkhuni pakati pa dziko lapansi kuti akayambe kuyatsa moto wachilendo, ana ayamba kutola nkhuni, vana ayamba kutola nkhuni kuti ayatse moto wachilendo, vana ayamba kutola nkhuni kuti akayambe kuyatsa moto wachilendo. Basopu, nimaganiza kuti si nthawi ino, kondedwa, yothandizira kukatola nawo nkhuni, chifukwa makoleji osiyanasiyana ku dziko lapansi, ma scholarship amene alipo ku dziko lapansi, akutuma ana akatole nkhuni. Ndiye ndikumuona mwana wa chipembedzo changa ali kutchire, ndikunena pano ali ku Bangladesh, ku college chakuti chakuti, theology, kukatola nkhuni kuti asakoleze moto wachilendo. Nkhani yosautsa. Wanthu akwera ndege, ndikunena pano wena ali ku Israeli, akuti kukatenga madzi, anointed water, kuti asakoleze moto wachilendo pa dziko lapansi. Nkhani yosautsa. Ndikumuona munthu lero alikale ni mafomu osayinidwa, scholarship yochokera ku Chikatolika, koma ndi wa mpingo wanga, akufuna adzikwera ndege ulendo ku sukulu. Mwazitenga kuti ndalama? Ulendo wakatola nkhuni kuti asakoleze moto wachilendo. Posachedwa, okondedwa, mufikiratu kuona lawilawi moto, chifukwa pakadali panopa vanthu, ma Jesuit, mabungwe azipembedzo za Satana, ma satanic organization, achita chidwi chawo kuyang'ana kwa anthu azibusa kuti amenewa monga ana awatuma apite ntchire akatole nkhuni azayese moto wachilendo ku dziko lapansi. Nkhani yosautsa, nkhani yosautsa, koma niyovuta kwambiri, okondedwa. Nkhani ino yochititsa mantha pamene tasala pang'ono kufika kwathu, okondedwa, oweruza athu akakhalapo. Ndi chifukwa chake pakufunika kuti mzimu wa Mulungu atiutsire mneneri weniweni pakati pathu, ndiye mzimu wake wachinenero, pamene mngelo wa Mulungu akhala akulengeza uthenga woona wopembeza mu mzimu ndi mchoonadi aoneke. Chifukwa chani? Tili mu nthawi yowawa, yopweteka, imene dziko lapansi, chipembedzo chanucho, atuma mwana akatole nkhuni adzayase. Apya posachedwa Methodist. Nkhani yosautsa. Sikale sisiyapya kuyaka moto chifukwa vana wapita kwakatola nkhuni. Posachedwa, okondedwa, chipembedzo chikusakazika chifukwa vana apita kwakatola nkhuni. Okondedwa, ndikusimikizireni pamaso pa Mulungu, palibe kena kalikonse kamene kadzakhala kobisika mu nthawi yakumapeto. Tili ndi vana ochuluka amene ali mtchiremu, ngakhale LCD ikunena zimenezi. Tamverani, okondedwa, mukafufuza mbiri ya chipembedzo zikuluzikulu za dziko lapansi, Zimene zinali kutsutsa ndi kutsimikizira zakutha kwa nthawi, naziyenda ndi mzimu wa chinenero, spirit of prophecy, zinali zikutetezeka. Sizimalola mamembala kupita ku sukulu wamba. Koma lero anthu akupita ku sukulu za wamba kukatenga ma PhD, kukatola nkhuni. Mukafunsa kumeneko, mukamva kuti amene amaphunzitsa kumeneko ndi chakuti chakuti, dokotala chakuti. Kodi ndi wa Seventh Day Adventist? Mukampeza kuti ayi. Ah, ah. Kodi ndi wa chikhulupiriro chanu cha Assemblies? Mukapeza kuti ayi, koma ndi chakuti chakuti theologian. Akufotokozera chimene akupanga amenewa ndicha akuatoletsa wana nkhuni zachilendo kuti adzayatse moto wa chilendo. So ndimafuna ndichenjeze mpingo kuti zaka zino Satana akutuma ana kutchira akatoleya, akakutolereni nkhuni kuti adzayatse moto. Chifukwa cha ichi Mulungu akudzutsa makwato desman kuti tidziwagwira chire ana amene apita kukatola nkhuniwa. Ndiye musatiletse amene tili ndi chidziwitso, tizikuwuzani kuti mwaona abusawe anakatola nkhuni, afuna kuyatsa moto. Waona Ezekiel, nkhani yosausa. Wokondedwa, chinali kuoneka choncho chipembedzo chimenechi, kotero kuti nkhani imeneyi muyipeza kuchokera pa vesi namba 17 mpaka na vesi namba 19. Mukayipezanso pa Yeremiya chapter 44, vesi yake ya namba 17, imene akufotokozera za chiyambi cha chipembedzo kapena mwambo wa Easter, kuti inali devil worship, demonic worship. Kutere ku ana Mulungu sitikufunika kutenga nawo mbali pa chipembedzo cha Easter, chifukwa ndiye kuti tikuphwanya malamulo a Mulungu amene anati musakhale naye Mulungu ndipo musamfanizire Mulungu ndi chinthu chakuthambo kapena ndi cha dziko lapansi. Musamfanizire, ali payekha, iye ali clean. Musatenge china chake kutsogolo kwake nkuchipembeza m'malo mwake, chifukwa Mulunguyo alibe vice, alibe image ina ku dziko lapansi imene tingayipembeze natiyikhulupirira. Ndi Easter ndi chipembedzo cha mafano. Ndikhulupirira kuti chipembedzo chimenechi chikuwalondolera anthu ondedwa, kuti chikutilondolera ku chipembedzo cha Sunday worship kapena kuti Sunday. Nkhani yosausa, chimake chenicheni cha mwambo umene wa Easter chimapita ku Sunday worship. Tamverani, monga Ezekieli anati kuchita madyerero awa a Mulungu zimamnyasa Yehova, ndipo Yehova amanyasidwa nane, amanyasidwa nanu, amanyasidwa nawo, kapena kuti anyasidwa nanu mukajoyina nawo chipembedzo kapena mwambo umene ukubwera wa Easter, chifukwa chipembedzo ichi chili ndi kukhazike kwenikweni. Ndikunena pano mmawa uno, mukagugula muyang'ane ku Halloween, Halloween worship, mupeza kuti kuli ma preparation malingana ndi kufotokoza kwa LCD. Ndekuti kuli ma preparation aku Halloween amene tsopano anthu onse opembeza chipembedzo cha Satana akusonkhana mu America tikunena pano, kuti akayambe kupanga mwambo umwewu wa Easter tikunenawo, chipembedzo cha Satana. Kuseliku zatuluka ziwanda kuchoka ku madzi, kuchoka ku nyanja, zasonkhana chipembedzo. Ife tapitapita chipembedzo chimenechi. Inu mukamakondwerera ngati ana a Mulungu, timadziwa kuti tikungowapembedzesa mafano, koma sitikuwapembedzesa kuuka kwa Yesu Khristu. Amayi ndi abambo, nkhani iyi ndiyo sausa. Chimakhala kuti ndi chikonzekero chimene Satana akukonza kuuka kwa Mulungu dzuwa. Ambuye atithandize. Okondedwa, Easter ndi kuuka kwa Mulungu dzuwa. Okondedwa, mundilole kuti inu ndine tikumane mu part 2, mmene tidziwe tsopano chinsinsi cha Easter. Ndikuti kodi kumene tikulowera tsopano ndikuti ndi chinthuchi? Kodi mwambo wa Easter ukungothera pomwepa, kapena uli ndi zinsinsi kuseliku zoposa zimene timaganizira? Amayi ndi abambo, mundilole masana wano kuti ndiyende mu corridor number 16, room number 4 ya mu secret archive ya ku Vatican, ndifukule ngati nkutheka kuti Easter kuli chani kuseli choposa ichi. Ambuye akuthandizeni, athandize inu ndi ine pamene tikuphunzira ndi kuchoka muchikhalidwe ndi mchipembedzo zakapembedzedwe ka milungu imene Satana amangotilambiritsa zinthu zimene sitikudziwa. Ndimalize part 1 kuti mwambo wa Easter sukutikhuza ana a Mulungu. Amen. Mpingo, tiyeni tipemphere. Mulungu wanga, muchigawo chimenechi choyamba mmene taphunzira, mmene mukutionetsera, mulowe nafe mchigawo chachiwiri ndipo mutithandize kanthawi yaka, Yehova, kamene ndikudziwa kuti mukuwomba lipenga ndipo mukulalikira uthenga wa ngelo atatu watulukani mmenemo ndi kuatulutsa anthu ku zipembedzo za mafano, pamene mukutichapa m'maso za miyambo yachikunja yotchedwa Easter. Mwasankha kagulu kofanana ndi Makwatodezimani. Ndiye ndikupempha, Ambuye, kuti iwowo amene akhalenso ndi mzimu omwewu wotsutsa ichi akhalatu adani achipembedzo chachikulu cha ku dziko lapansi. Chifukwa cha ichi mwathandize, akhala adani a zipembedzo zawo, akhala anthu olankhula zachilendo, zosamveka, zosadziwika. Pamenepo akuzikumbira maenje a imfa. Mukhale nawo pamene akuphedwa, mukhale nawo pamene akutayidwa ku mipingo yawo, mukhale nawo pamene akuoneka ngati owukira. Chifukwa chani, Mulungu? Mwadzodza ndi kuwapasa kuthekera, ndipo ndikhulupirira kuti mzimu wachinenero ukuyenda nawo pakati pawo. Muyende nawo mu dzina la Yesu, amen. Tipemphere. Mulungu wathu wakumwamba, mwationa ana anu tili chete kuyembekezera chikhonzero cha mawu anu, pamene mukupitilira kutipatsira umboni wakufotokozera chinyengo cha dziko lapansi chokhuzana ndi mwambo uwu, mmene mukutipatsa chinsinsi chenicheni cha zochitikazi. Tithandizeni kuti maso athu atseguke ndi kuchidziwa chimene chikuchitika mu nyengo yathu. Mulungu wanga, ndikupempheni kuti nthawi imeneyi mukhale nane mu dzina la Yesu Khristu, amen. Mpingo wa Mulungu, ndikhulupirira kuti inu ndi ine taona chigawo choyamba mmene taona kuti Satana mdierekezi ntchito yake ndi kutenga mpingo wa Mulungu kupembedzesa mafano, ndipo taona kuti Easter si mwambo wa Chikhristu. Anzathu Makwatodezimani, mu gawo loyamba la umboniwu tapeza kuti adachitsutsa chinthuchi atavundukula malemba amene tawawerenga. Nawonso ankayima m'malemba omwewa mmene munali kuonekera buku la 1 Mafumu chapter number 22, verse yake ya number 53, komanso munali kuonekera m'buku la Yeremaya chapter number 17, mmene tinali kufika chapter number 7 kuyambira verse 17 mpaka 19. Monsemo, okondedwa, tikutchulamu mumaoneka pakati pa Easter komanso Bala ngati achaini ake amwambo wa Easter. Now, okondedwa, pamene tikutchula Easter, musayiwale kuti mkati mwa sentence ya Easter mumakhala mawu akuti Easter Sunday. Now, okondedwa, ndimafuna ndinene kuti iwo akamanena za Easter Sunday amakhala kuti akufotokozera za kuuka kwa Yesu Khristu, kapena kuti kufa ndi kuuka kwa Yesu Khristu. Ichi, okondedwa, ndimafuna kuti inu ndine timvane, koma mothandizidwa ndi Ambuye mozama kwambiri, malinga ndi zimene taona ku dziko lapansi mmene Satana mdierekezi wachitira powapembedzesa ana a Mulungu zinthu zimene zili zosakhala bwino. Tamverani, okondedwa. Tsiku ndi tsiku tikamakhala mdziko lapansi, tisamaganizire kuti zinthu zikuyenda mmene inu ndi ine tikuganizira. Satana ali ndi zochita zache ndipo ali ndi zinsinsi zake kuseri kwa zimene inu ndi ine tikuzidziwa. Nkhani zimene zokondedwa ndi nkhani zimene ana a Mulungu tinafunika kuti tizizidziwa, koma mwatsatanetsatane, pozindikira za chinyengo chimene Satana ndiyerekeziyu anachichita ku dziko lapansi. Okondedwa, ndimafuna ndifotokoze kunena kuti ngati inu ndi ine tikhala osalemekeza bwino Mulungu ameneyi, tidzafanana ndi anzathu amene ankatsutsidwa pa Yeremiya chapter number 32 verse yake ya number 35. Tamverani pamene pamawu a Mulungu akuti, ndipo anamanga misanja ya Baala ili mchigwa cha mwana wa Hinomu, kuti apitise ku moto ana awo amuna ndi akazi chifukwa cha Moleki, chimene sindinawawuza, chimene sichinalowa mu mtima mwanga, kuti achite chonyansa ichi chochimwitsa Yuda. Ndimafuna ndinene pamenepa, pamene buku la Yeremiya chapter number 7 tinamvanso mawu a Yuda yemweyo. Chapter number 7 cha Yeremiya, verse yake ya number 17, amatiuza mawu, amanena kuti, kodi suona iwe chimene achita m'midzi ya Yuda ndi m'misewu? Now zikuoneka ngati kuti pakati pa Yuda pagwa tchimo, pagwa choyipa, ndi chimene abale awa ankayesa kuchifotokozera mu nyengo imeneyi ngati chiwunikiro cha zochitika za mtsogolo kapena zimenenso zinali nkuchitika mnyengo yawo pokhuzana ndi chipembedzo cha mafano chokhuzana ndi mwambo wa Easter. Now tinafotokozera bwino za mwambo umene ukunena kuti ndi kufa ndi kuuka kwa Yesu Khristu. Mu phunziro lino lachiwiri, mu ndime zomwezi tikuzifotokozerazi, ndimafuna inu ndine okondedwa tione za kuuka kwa Mulungu dzuwa, amene taona kale kunena kuti pa mawu akuti Easter pamakhala Easter Sunday. Now chinsinsi chikuti bwanji? Mundilole makosana ndikutengereni ku corridor number 16 ya mu Vatican Secret Archive. Tilowe okondedwa, tikavundukule ma secret document amene akutifotokozera za kuuka kapena chifanizo cha zoona zimene anzathu amadziwa ku Vatican, anzathu achipembedzo cha chipapapapa zimene amadziwa kumeneko, ndi mmene mabungwe akudziwira a Satana, ndi mmene Lucifer akudziwira, komanso mmene tinkadziwira ife amene tidali mchipembedzo mu chinsinsi cha Easter. Amalankhula za kuukanso kwa Mulungu Sunday, kapena kuti Sunday, kuuka kwa Mulungu dzuwa pa tsiku limene limatchedwa kuti Sunday. Okondedwa, tamverani, tsiku lakupembedza Ambuye ndi tsiku la Sabata, koma pali tsiku limene, tsiku la Sunday, limene anzathunso amapembeza inde akulunjika kwa Mulungu wawo, ndipo chinsinsi chake sachidziwa kuti ndi chiti. Koma tikupita ku nthawi ya mchikondwerero chomwechi choyerekezera ndi tsiku ili la, sa, la, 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 la limene tikulipembeza la, la, la Easter. Mkatikati mwa mwambo umenewu kuli chikondwerero chimene chikuchitika kuseli, chimene tsopano chikulipanga tsiku limeneli lotchedwa Sunday lili ngati kuti chikondwerero mmalembedwe ndi mkafotokozedwe kamene chipembedzo cha Satana adalembera. Akulemba kuti kuchokera zaka zakale kumbuyoko kunali ngati kuti Mulungu dzuwa wafa. Now ndiye padzafunika kukhala tsiku louka. Ndiye Easter amakondwerera kulowa Ndi kutuluka, tikunena tsopano zinsinsi zake, amakondwerera kulowa ndi kutuluka kwa tsiku losausa la tsiku la Sande limene liuke posachedwa pompa. Sande uyu mukumuonayi auka, abadwa ameneyi, kotero kuti chikondwerero ichi akukondwerera tsiku limene. Musayiwale kuti ife zolembera za mzanga inu ndina achilamulo amene timapembeza pa tsiku la Sabata, amene tili ndi zolembera za ulosi, amene timayenda ndi mzimu wa chinenero, amatifotokozera bwino za Sunday law, kuti tsiku lina ku dziko lapansi anthu adzaletsedwa kupembeza tsiku lililonse, koma tonse tizidzapembeza Sunday lokha. Kotero kuti muchipembezo cha tsiku la Sunday lokha si chipembezo chawamba chimene chiti chidzauke, chili ndi zoyimira. Ndiye mwambo wake ndi umene ukuchitika panowu chaka ndi chaka, kumatikumbutsa kuti tsiku lina padzakhala tsiku limene dzuwa lidzauke. Tamverani, masana wano ndakutengerani mu chipinda chimenechi cha Secret Archive kuti tikafike mmene tikapeze buku limene pamwamba adalemba Yazidi Devil Worship, ndipo adayika Easter Sunday Resurrection, kuuka kwa Sunday. Ndipo kuchokera mu Gregorian calendar imatilozera kuti Easter Sunday ndi chimake chenicheni cha Sunday day, kapena kuti cha Sunny Day. Nkhani imene izimveka bwino, okondedwa, kunena kuti mu tsiku limene lili la Sunny Day, limene mulungu dzuwa adzauke, ku chipembedzo cha Satana adayiyamba nkhondo ya Arimagedo yolimbirana mkangano wa kupembeza Ambuye, kuti wamkulu ndani pakati pa Sabata ndi Sande. Ndipo zida zonse zasonkhanitsidwa zokhazikira pansi mamembala a mulungu Sabata amene akupembeza mulungu wa Sabata, amene Baibulo likuti muzipembeza tsiku limeneli likhale lopatulika. Ndiye onse amene tili mbali imeneyi tili ngati tagwa kale mchigwa cha Megido, kumene kukuchitika nkhondo ya mkangano waukulu, the great controversy. Tamverani, anzathu ali pa preparation. Ngakhale tajoyina mwambo mwa Easter, ndi is a preparation of the resurrection of the Sun Day. Ndiye tsikuli likubwera ndi limene anzathu ku Glasgow anangolipala pamwamba nkulisiya kaye, akulikambirana mozama kwambiri kuti lidzakhale kuti lidzauke. Ndiye mkati mwa mwambo uwu muli zikondwerero zimene zili ku chinsinsi. Now, anzathu azipembedzo zina, kuphatikizapo Chikatholisism, chili ndi zinsinsizi ndipo akudziwa chimene chimapembedzedwa mu Easter. Ndikuti ndikukuwonjezerani chidziwiso kuchokera ku part 1, mmene taona kuti chipembedzo chija chikuchokera ku Genesis chapter 10, mmene tapeza Nimirodi, tapezamo Tamuzi, mmenemo tapezamonso Semiramis, pamene mu Bible tapezamo Bala komanso tapezamo Ishtar. Tamverani okondedwa, muchimene chokondedwa ndi mmene kuchokera ku Easter ndi kumene tsopano tikusendera kuti tikayambe tsopano kupeza tsiku limene likutchedwa kuti Sunny Day, limene ndi mulungu dzuwa pansi pa dzina la mulungu Bala lomwelo, kusokozedwa ndi Lucifer, ngati mkangano umene akukonzekera posachedwa kuti tsikuli libadwe, kubadwa kwa Sunday. Libadwa, silinabadwe. Inu amene mukupembedza tsiku limeneli, kapena amene timakhala mtsiku limeneli, tisayese kuti lidzakhala mmene lililimu. Ngakhale inu anzanga amene mapembedza Sabata, Sande silidzakhala mmene lililimu. Ngakhale anzanga amene muli kale mu Sande, tsiku limeneli kuti mumakapembedza, chimene chikubwera si chimene mukuchionachi. Mwamumva Ezekieli, komanso munamumva olemba buku la Chivumbulutso, mnyamata Yohane, ali pa chisumbu cha Patimo, mu chapter number 18 akunena zakuletsedwa kwa nyimbo. Sizizamvekanso nyimbo zimenezo. Tikunena kuti ngakhale nyimbo za uzimu zakuyimba kwa anthu a Sabata, ngakhale nyimbo za chikunja za makondwerero amene amachitika msiku la Sabata la Satadeli, zoyimba zosiyanasiyana, maphwando adzaletsedwa. Sande Tamverani okondedwa, kudzakhala kuli zi, no keyboard, uyimbiretu mzanga wometa mbali amene wagwiriza keyboard kukachisi wako, imbiratu, chifukwa zidzaletsedwa. Chifukwa chani? Dzuwa latsala pang'ono kubadwa. Lidzabadwa dzuwa, lituluka dzuwa la Satana, ndiye lidzachitidwa commemorate, kusangalaliridwa, kuchitidwa honour pa tsiku la Sande. Ndipo tsiku la Sandelo lidzakhala tsiku la z lockdown, completely lockdown. Ngakhale church chako suzaloledwa kusuntha distance kuchoka ku nyumba kwako kupita ku chalichi kwako kumene umapitako, suzaloledwa kusuntha malingana ndi zolembera za LCD zimenezo zili kufupi, zikungomveka chayapo ndi apo, chayapo ndi apo. Ha, kudzakhala tsiku limodzi lopembeza, tizapembeza Mulungu mmodzi, mwakuti mwakuti, one world order. Okondedwa, musayese zophweka, zikubweradi. Koma chinsinsi chake nchakuti pofika pa chimakemake penipeni pa chisauso cha inu anzanga amene mukusunga sabata, kudzakhala kubadwa kwa Mulungu dzuwa, amene Mulungu dzuwayo ali mchikuta. Ndipo chikondwerero cha chikuta chakubadwa kwa Mulungu dzuwa muzolembera za mdierekezi chimatchedwa Lent period, nyengo ya Lent. Nkhani yosausa, ulendo wafika posausa makosana. Tikusendera kuchigwa cha Aramagedo kumene mamuna akuyenera kuoneka ndiye wosunga sabata, amene azasunga mawu a Mulungu ndi kusunga umboni wa Yesu Khristu. Umboni wa Yesu Khristu ndi wa mzimu wa chinenero. Amene azasunga zimene zokondedwa ndani? Baibulo likuti, pakuti lafika tsiku la mkwiyo wawo, akhonza kuyima ndani? Amene ati ayime kumene tikubwerako, chifukwa zikuletsedwa, dzuwa libadwa. Nawo muchigawo changa chachiwiri ndibwereze ndikufotokozera za kubadwa kwa Mulungu dzuwa, Easter Sunday. Hey, nkhani yosausa okondedwa. Adzabadwa ameneyu, mudzamuona ndipo adzanunkha. Chifukwa chani? Lucifer adakwatira zina mwa ziwanda zimene zimatenga maonekedwe achikazi, ndipo ziwanda zimenezi ku satanikiko amawatcha kapena kuyimira ngati ziwanda zazikazi. Ndiye mwa ziwanda zazikazizi zimayerekezerera kuti Bala ndi mamuna, Ishtar ndi mkazi. Nkhani yosausa, nkhani yosausa okondedwa. Now, so ziwanda zimenezi tsiku limeneli la chipembedzo cha Easter, resurrection of the Sunday, imene inu muzikondwerera kuti Yesu akuuka, anzanu akukondwerera kuuka kwa Mulungu dzuwa amene wayamba kuuziridwa mpweya ndi mabungwe UN. Chifukwa chake ncha mukapita kuzolembera za Satana kuchokera m'buku limene limafotokoza bwino nkhani imeneyi la Luciferian Organization, kuchokera m'buku limene la Yazidi the Devil Worshipper, amalitchanso tsiku limeneli, wiki yomweyi yakuuka kapena imene timachita mwambo wa Easter, amayitcha kuti white sun kapena kuti dzuwa loyera. Kotero kuti inuyo kuseli mumanena kuti mukupembeza ayi kubadwa ndi kuuka kwa Yesu pa tsiku la Easter, atakwiriritsa mawu a Pasaka, kwachosa mawu a Passover ndi kukuyikirani dzina lacha la Easter, kuuka, kubadwa ndi kuuka kwa Mbuye wathu Yesu Khristu. Anzanu tsiku limeneli amanena kuti white sun. Koma ine ndizike mizu pakufotokozera kuti kukubwera tsiku limene lidzabadwe Sande lomweli timalipembezali ndi dzuwa, tsiku la dzuwa lidzachita kubadwa. Achaini achakukonzekera kuti Sunday adzabadwa. Akadzabadwa Sunday, dzikolo iweyo mzanga udzamva. Tamvera, chifukwa palibe brewery imene idzatsegulidwe kuphika chibuku, kudzakhala chete. Angakhale kumwa umweretu, chifukwa likubwera dzuwa, white sun libadwa posachedwa. Sadzaloledwa munthu ngakhale kumwa mowa. Zidakwa kagulira kutunika mkazi. Nkhani yosausa, kaguliretu ni Heineken mumweretu, achina Malula mumweretu, wakondedwa, chifukwa Sunday limenelo likadzabadwa, white sun akadzatuluka, amene tikumkondwerera mwachinsinsi kuchibisibisi kuchokera pansi pa nyanja, kumatiuza kuti ndi Easter Sunday, kuli kubadwa kwa dzuwa. Likabadwa tsiku limeneli, kudzakhala tsiku limene kuzidzakhala lockdown, koma yodesa nkhawa, angakhala akachaso sadzamwedwa. Nkhani yosausa, mahule muhuliretu, fo padzakhala Sunday lakuti simudzayenda kupita kumabala. Sungira mtuni sima, pirira mtuni, akakugonera mtuni, akupasani ma 500, ma 200, chifukwa lidzatsekedwa tsiku limenelo. Udzalephera kuvula, osampeza mamuna pa msewu, adzakhala atatsekeredwa amuna onse pakubwera tsiku la sausa limene dziko lapansi liliyike. Sunday, okondedwa, lomweli tikulipembezali, chipembedzo cha Satana chalipangali mpawa. Posachedwa libadwa, eni yakewo akulitcha kuti white sun. Koma wikinso yomweyo yokondwerera m'mabuku omwe Ayezidi, the devil of worshiper by Easter Sunday, tamverani okondedwa, wiki yomweyo amayitchanso kuti Bazino Green Week. Nkhani yosausa, amalitchanso kuti the Barazino Green Week. Ndiyete Barazino Green Week ili ndi bungwe lapaderadera limene limathandizana ndi gulu limene limatchedwa kuti the Bohemia Grove. Nkhani yosausa, mmenemo muli mizati ya ma 33 degrees mu the Bohemia Grove yokwana 12. Nkhani yosausa imene ni nkhani yovuta, okondedwa, nkhani yovuta. Tikusererekera kwathu posachedwa. Ndiye gulu limene la the Basino kapena kuti Balizino Green Week kuchokera mu the Bohemia Grove ndi amene ayamba kuthandiza. Sadayambe lero ayo, adayamba zaka za mbuyo 46, 56 zapita kumbuyo, kukonzekera kubadwa kwa Mulungu dzuwa, kuti tizakukonzekeretse kubadwa kwa Mulungu dzuwaku pokonza ma disaster, kusokonekera kwa chilengedwe, kuvuta kwa mvula, dzuwa la chisawawa, ma volcano, miliri yongobuka yobwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Ikadzabalalisa anthu imeneyi, imene idzabwere mu dzina la climate change, akadzabalalika anthu, akadzapenga, akadzasokonekera, mafetereza akadzayamba kuwumira mwalumali, mvula kulibe, Juni m'malo molandira kuzizira akadzayamba kutenthedwa, atabalalika, mbewu zikunyala m'madimba, kukantira anthu kufuna kuthawa, mvula kulibe. Nkhani yosausa, ma vegetarian kupenga, kusausika, njala itamenya ma vegetarian chifukwa nyemba sidzamera, chifukwa climate change. Anyamatawa akubweresa kuti mvula isagwe ku dziko lapansi, mbatata isuma idalirayo izaleka osapezeka. Nzanga veg, yang'ana kwa Ambuye, ufera pa mtengo ni njala chifukwa climate yakalipa kuchokera mu Barizino Green Sunday. Nkhani yosausa, okondedwa, Barazino Green Week akukonza zosausa, machini, okondedwa, osausa amene abweresa cyclone Gombe, the Barazino Green Week. Chikupeza chisauso komweko ku country, tithawa chifukwa kuuma kumeneko. Tiyang'ane kwa Ambuye, okondedwa. Nkhani yovuta, tasala pang'ono kuyandikira ku gombe. It's the preparation of the Sunday, the birth of the sun, white sun, the birth of the white Sunday. Nkhani yosauka, nkhani imene, yokondedwa, ndiyosaukitsa mkati mwa moyo ndipo ndiyozunza kwambiri. Tasala pang'ono kuyandikira ku magomba amenewo. Ichichi chikuchitika, chokondedwa, nyengo imene ya Easter, musamayese chinthu wamba kuzolembera za mdierekezi. Ni nkhani yosausa. Masiku akanali ano amene timakwera ndege ulendo ku Halloween ku America, kumusi uko ku Hawaii. Nkhani yovuta, okondedwa, kukachita nawo mwambo wokondwerera kubadwa kwa dzuwa. Kumadyedwa, kumakhala chigololo, kumakhala kusangalala, kumakhala kupereka nsembe zosiyanasiyana pasopo. Nkhani imene ndiyosausa kwambiri. Usangonyamukaso mkati mwa sabata imene chisawawa ali ndikasamba ku nyanja, angakhale nyanja imapereka nsembe. Nkhani imene the Barazino Week yosausa imene imachedwa Green Week, preparing for the birth of the sun, white sun. Nkhani yosausa, okondedwa, dzuwa lilibadwa, ndiye likabadwa lizatchedwa Sunday, sunny day. Ndiye dziko lonse lizakhala lili chete. Ndiye muzipita ku mabungwe, ku misonkhano ikuluikulu ya UN, kuunga muzipita, akuidziwa bwino nkhani imene, chifukwa the Barizino Green Sunday pansi pa the Bohemia Grove ali ndi mascientist akaswiri wadziwa kupanga zipangizo zapamwamba kuchokera ku Barizino. Nkhani yosausa ndi kumene mChina wapanga dzuwa lacherache. Kodi munamva? Nkhani yovuta kuchokera ku the Barizino Green Economy. Pitani kukata, okondedwa, mukaone kuti nyumba ikumangidwa pakati pa nyanja. Tapitani, mupite mukaone kukata the Barizino Green Economy to change the climate. Nkhani yosausa, okondedwa, mumve, okondedwa, ndege, zombo zikupita kupita kumwamba kukayenda mu space. The Barizino Green Economy, masatellite akukhazikisidwa kumwamba. The Barizino Green Economy, nkhani yosausa. Tili limodzi, okondedwa, musachoke, mukhale pomwepo. Abadwa Sunday posachedwa pompo. Idzakhala sabata lomwe munthu wina aliyense sadzayenda kapena kutakataka likadzabadwa dzuwa limene. Ndiye mabungwe akuchita preparation kubadwa kwa dzuwako. Chimenecho ndiye chinsinsi chimene ndikuchiulula lero, kuti dziko silili choncho. Kuchokera ku Vatican, kuchokera ku UN, kuchokera ku EU, kuchokera ku African chakuti chakuti, mabungwe onse akudziwa bwino kuti kutsogoloku tikuyembekezera kubadwa kwa dzuwa. Libadwa, ndiye likadzabadwa sikuti mudzaliona dzuwa lokutilo likuonekapo ale, koma lidzakhala ndi symbol yakupumula kwa siku la Sunday. Ndiye mpumulo wa siku la Sunday ndi umene uzasonkhanise chipembedzo chimodzi ku dziko lapansi tsiku limenelo akamadzabadwa ameneyo. Ngati Yesu akhala sanabwere, ndi pamene padzauka chisauso kwa anthu osunga sabata ndi kusunga malamulo a Mulungu. Nkhani yosausa nkumene tikuyandikira. Tata, ndizichezani limodzi, okondedwa, tisakangane ayi, tidzigawana zimene akuziwa wina agawire mnzache. Kodi ino ni nkhani yothamangisana kati ndiyo ikana pamodzi? Mzanga, ukuziwa ziti? Iwe ukuziwa ziti? Tiziyendera limodzi. Tipumula posachedwa, chifukwa pakubwera sabata, mpumulo woona umene Yesu Khristu adzaliza lipenga, mpingo ndi kukapumula. Koma pakadali panopa talowa mu nkhondo ya Armagedo yokangana pakati pa chabwino ndi choyipa. Mkangano wokanganira na Sande ndi sabata uli mkati, wokondedwa. Ndipo anzathu osunga Sande, oyembekezera kubadwa kwa dzuwa, ndiye uzindimvatu ndikamati osunga Sande, wangokhala basi ukumvesera mtundu wina. Umve mtundu wina lero, usamve mmene umamvera nthawi zonse, chifukwa nkhani ni ya uzimu, ndi yozama. Usalimve ni khutu lobolalo ayi, usalimve ni khutu wapaka mafutalo ayi, umve ndi la mkati la uzimu. Ndikamalankhula za tsiku limeneli lizakukhuzani, ngakhale anzanga opempera Sande, nanunso muzakhuzidwa nawo, chifukwa likadzatuluka lamulo, ngakhale nyimbo, keyboard uyimbiratu, metameta mbali uyimbiretu, ndikuuzetu, ujamiretu pasakwasa wakoyo, uviniretu kwaito kuchalichi, uviniretu reggae, uviniretu, chifukwa sizizapezeka tsiku limenelo ngakhale nyimbo m'machalichi a Sande, chifukwa kudzakhala kuli zii. Wabadwa Sunday, labadwa dzuwa, latuluka. Ndiye kumene kuti kupitako ndi kuchisauso koserereka, kumene dziko lapansi lipanikizike, kumene munthu afinyidwe. Pitani kwa Ambuye, okondedwa. Ndi bwino kumazafinyidwa muli ndi Yesu. There is a great controversy. around the corner. Nkhani yosausa, okondedwa, nkhani yovuta, okondedwa. Tsiku ili limene sabata kuti muliyeretse, chifukwa Mulungu adalipatula, nayenso mdierekezi adapatula lache Sunday limene limatchedwa sun worshiper, sunny day kapena kuti white Sunday. Lili ndi wiki yosausa, wiki yosausa, wiki yovuta kwambiri. Nkhani yosausa, okondedwa, imene kutchedwa the Balizino Green Week. Ndi yomweyo the Balizino Green Week imene anzathu azachuma adayiutsiranso dongosolo lawo limene akulitcha kuti the green economy, kuti pamene dzuwa lizizabadwa, dziko lonse lizakhale li chilengedwe chidzapumule, chizakhale ndikuti tonse tidzakhala kuti tikulemekeza zolengedwa, tikulemekeza dzuwa limene buku la Exodo lanena kuti musakhale naye mulungu wina, musapembeze chamwamba kapena cha dziko lapansi kapena cha pasi pa nyanja, chisalemekezedwe. Now padzakhala kuti tonse tikulemekeza dzuwa, koma mu symbol yakupumula. Ndiye kudzakhala chete, mabuluwale adzatsekedwa. Nkhani yovuta, okondedwa. Anyamata anzanga, zikondwerero anyanja, msambiretu fosuza kasamba ku nyanja, fo ngakhale nyanja zidzakhala chete. Nkhani yosausa, okondedwa. Angakhale magesi adzapumula tsiku limenelo, adzalemekeza anzako, koma modabwitsa kwambiri. Ndikuchenjeze, m'bale wanga wosunga sabata, angakhale tikuliphwanya lero sabatali, chayikika kwa munthu pa sabata. Okondedwa, paipo likuti pa tsiku la sabatali munthu asagule kapena kuti kugulitsa, koma ife tikuliphwanya sabatali, timagula mafoni, ngingiriri, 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 kugula ma units, koma tikumvekera kuti tasunga sabata, koma ukumagula ma units pa tsiku limeneli, pamene zimenezi sizifunika. Tsiku limeneli chikuti chanokondedwa, zolengedwa zonse zikhale chete pamaso pa Yehova pa tsiku lolambira Ambuye. Zonse zipumule, zikhale chete, ndekuti ngakhale mafoni atsekedwe chifukwa mukugula ma units. Sitimagula pa tsiku la sabata, kugula kusapezeke, ukuphwanya sabata. Na kutamvera iniyo, mubaphwanya sabata pomagula ma units, koma tsiku ili litsika likadzakwana, mundimvetse okondedwa, ngakhale ma Airtel chakuti chakuti, mipamba ndi anzawo zidzatsekedwa, dziko tulidzakhala chete akabadwa Sunday, abadwa akubwera. Ndi chikonzekero chimene ikufotokozera LCD, ngakhale zolembera za chipembedzo cha mdierekezi akufotokozera zimenezo. Nawonso mawu a Mulungu amatiwuzanso za National Sunday Law, pamene chirombo chidzauka ku dziko lapansi ndi chimene chikusunga madokumenti amenewa. Padzakhala mkangano, wokondedwa, the great controversy around the corner, the Armageddon ili mkati yiti, okondedwa, yokangana pakati pa chinthu chabwino ndi chinthu choyipa zili mkati. Mkangano wa pakati pa sabata ndi Sunday uli mkati, okondedwa, ufika pa chimake pamene tikulowa cham'ma 2030, pamene mdierekezi abwere kudzalamulira dziko lapansi. Tiyeni ana Mulungu tisendere kwa Ambuye. Chifukwa chanu, okondedwa, tsiku limene likondedwa lidzakhala lovuta kwambiri. Tamverani, tsiku limeneli la Sunday, malingana ndi zolembera zimene zikupezeka mu buku lomwe lija la Yazidi the Devil Worshipper, lopezeka mu kolino namba 16, amatifotokozerapo za Lent, 40 days of preparation of the resurrection of the Sunday kapena kuti Sunday Easter. Nkhani yosausa, okondedwa. Pano pali chizungu cha munthu wa standard 3, ingopirirani anyamata ma dictionary. Hehe, nkhani yosausa. Tamba wayembekeza kaye ndi diploma yako yaloyo, umvereka ya chizungu cha munthu wa standard 3 pano. Zimene zikuoneka mu LCD hakuti chani? Hakuti Lent, 40 days of the preparation of the resurrection of the sun Easter day. Hey, yamba wayika kaye pansi PhD yo, umve kwa bulundu pano ali ndi nkhani. Mabulutu ali ndi nkhani. Anyamata otuluka kuchoka ku chipululu, opanda sukulu, aphunzitsa mabwana. Takhala kaye chete, yamba wayika kaye pansi tambulo ya sodo ya sobo, yamba wayika kaye pansi fanta, yamba wazimisa fani. Umvere chizungu cha mabulutu chikuwerengedwa pano. Mabulutu akhala ku satanic 17 years. Nkhani yovuta pano pali Lent, the fasting of the 40 days, the preparation of the resurrection of the Sunday. Ndechikonzero cha Satana chimenecho, kutero ali mmasiku a preparation ya kudzuka kwa Mulungu dzuwa. Akadzauka, palibe adzatuluke mnyumba kupita kokayenda, kudzakhala kuli si akuti kupereka mpata kuchilengedwe, kupereka mpata kuzolengedwa zimene Mulungu anena kuti zisalambiridwe. Nkhani yosausa, nkhani yovuta, okondedwa, imeneyi. Tamverani, chaka chilichonse Lucifer amakumbukira kuti tsiku lina Mulungu sandadzauka ndipo dziko lonse lidzamulambira. Nkhani yovuta imene, yokondedwa. Zolembera za Satana ndi Yerekezi zikuti chaka chilichonse Lucifer amakumbukira kuti tsiku lina Mulungu dzuwa adzauka ndipo dziko lonse lidzamulambira. Ndiye chiyembekezo cha Satana ndi amene sadzalambira tsiku limenelolo lakubadwa kwa dzuwa, likadzatuluka lamulo lakuti munthu asapembeze, asapite uko, asagule, asatani, asadye, asagulitse. Likadzatuluka lamulo tsiku limenelo, Satana akukhulupirira kuti adzalambiridwa ndi munthu wina aliyense. Ambuye, idzani msanga kuti tikapumule kuzolemesa, inde, kuzolemesa zosausa za nthawi ya pansi pano. Ndikadakupemphani, Yesu Khristu, masana wanu mukadabwera lero kapena mmawa, chifukwa kumene tikuloweraku ndikokhwima, ndikowawa. Akhonza kuyima ndani? Pakuti lafika tsiku la mkwiyo wawo. Akhonza kuyima ndani? Amene angayime ndani lisadafika tsiku loyitana mapiri ndi matanthwe kuti andigwere? Ikabwerani Ambuye, mundiweruze, mudzipita nane ndikapumule asanabadwe Mulungu dzuwa, chifukwa adzabwera ndi chisauso. Kodi ndidzalimba? Bwerani lero Ambuye, munditenge ndikapumule asanabadwe Mulungu dzuwa. Kodi ndidzalimba? Ndidzalimba ine. Bwerani Ambuye, munditenge. Ndikamuyang'ana munthu wamakono wodzadza ndi zakudya za mtengo wapatali amene akukulira mu Lactogen, milungu ija yosausa, anyamata amabatala amakokopina, nkhani yovuta, dzupi lofewa ma artificial, kodi adzalimba tsiku limene likadzabwera? Mukanangobwera lero mutitenge. Zandivuta, okondedwa. Ndikamuyang'ana mwana wa bwana m'maeriyamu wofewa wa Adventi, kodi adzalimba? Nkhani yosausa, nkhani yosausa. Ndikayang'ana chikhirisitu chophweka choyenda pa galimoto kumakapemphera daladala kutali, kodi adzalimba pakudza Ambuye? Kodi mudzalimba? Kodi mudzalimba? Nkhani yosausa. Yohana ataziona zimenezo akuti, "Ambuye, idzani msanga, inde, munthu akapumule. Mukanangobwera Ambuye tikapumule," chifukwa akabadwa Mulungu dzuwa, chisauso chibwera. Sichigwera Advent yekha, angakhale mpente chikukhuza, chifukwa chidzakalipa chilombocho chikadzabadwisa tsiku limeneli, the preparation of the birth of the Sunday white sun balizikira. Nkhani yosausa imene, yokondedwa. Green Week, zavuta zinthu. Tiyeni Ambuye mutithandize lisanabwere tsiku limenelo. Koma ngati lidzafika mu tsiku limenelo, okondedwa, mundilola Ambuye mundilimbise mtima, mwalimbise mtima abalewo, chifukwa tikuyandikira kosausa. Pamene tikungochiona ngati chophweka, ha Easter, e Easter chakuti chakuti, e Pasaka, e muzione ngati zo zamasewera. Pamene inu mukukonzekera zimenezo ndi kumaona chithunzi chimenecho cha Easter, kaya ncha Pasaka, kaya nchachani, koma chinsinsi choona cha dziko mukamanena za Easter is the preparation. of the birth of white sun, kapena kuti Sunday. Ndi adzabadwa. Akadzabadwa, dziko lonse lizakhala chete. Ndakuti chikadzayima, ndani amene adzachita nazo nkhondo? Ndani amene adzayima? Ndani ndi kukangana naye atayima maJesuit? Ndani amene adzakangana naye? Mwaona bwanji mmene atidyera? Awapereka ma scholarship ku mpingo wa Seventh Adventist, azibusa kukaphunzira maphunziro, kukapala moto wina, kukatola nkhuni kuti akayatse moto pa guwa la nsembe, malingana ndi kufotokozera kwa Ezekieli. Nkhani yosausa, nkhani yosausa, okondedwa. Adzayima ndani ngati tafoka lero? Nanga tiyima akabadwa? Chifukwa dzuwa likubadwa posachedwa pompa. Amayi ndi abambo, ndimafuna ndipite nanu mozama kwambiri pa ndime izi. Tamverani, m'mabuku a satanic osungidwa ku secret archive amati mukadzaona. Kodi mulipompo? Kodi mulipompo? Takhala ni pomwepo, okondedwa, takhala ni pompo. Ndiye ndime imene ikuti ikome, nditsekeka iyi, ndichite ngati ndikuyamba, ndichite ngati ndikuyambanso.